Мин саллаат этим. Бэс дойду суолларын күдэнин кэспитим. Биир быыкаа котелок бараммат хааһытын сиэбитим. Кэннибэр өлүү кэтиирэ, иннибэр кыайыы ыҥыра кыыһара. Ахсынньы тымныытыгар сиргэ хонноххуна, атаххын илиигин онно үлүппэтэххинэ, булчут быһыытынан сылгын таптаххына, хайыһар кэтэн халыйан истэххинэ, оччоҕо ордук өйдүүгүн эн Сахаҥ сирэ эйиигин сатаан ииппитиҥ. Мин саллаат этим. Ол ааспыт улуукан кыргыска тоҥон тоҥон баран итии миини истэххинэ хоргуйан баран минньигэс килиэби сиэтэххинэ атаакаттан ыстыыгын бүтүҥ таҕыстаҕына суумкаҕар саппаас ботуруоннаах буоллаххына Оччоҕо ордук өйдүүгүн эн төрөөбүт дойдуҥ бараммат баайын улуу бэйэтиҥ. Мин саллаат этим. Ол уордаах будулҕан кэмнэргэ өлөн эрэр чугас доҕоруҥ өрүһүй диэн хаһытаатаҕына, тулаайах оҕоҥ синиэлиҥ тэллэҕиттэн тутуһан туран ытаатаҕына, оччоҕо ордук өйдүүгүн, өстөөҕү өлөрүү хайҕал дьыалата буоларын. Мин саллаат этим. Ынырык суол буолар. Атаака утары, атаака уотугар ыстанар, хараххар киирэр тустаах көлөһүҥҥүн синиэлиҥ сиэҕинэн илгэн кэбиһэ-кэбиһэ, бииртэн биир гранаты элитэн истэххинэ, бииртэн биир өстөөх сууллан түстэҕинэ, оччоҕо ордук өйдүүгүн, ийэ дойдугар Иэскин төлөөн эрэргин. Мин саллаат этим. Ол сата, ол төлөн сылларга охсуһуу хонуутугар табыллан оҕуттаххына, бэйэҥ хааҥҥыттан хараҕын иирдэҕинэ, Түлэй-балай түһэн сыттаххына, өлүү тымныы илиитэ тыыҥҥын тууйдаҕына, оччоҕо ордук өйдүүгүн, олох кэрэтин, күн сырдыгын үтүөтүн. Мин саллаат этим. Ол улуу кыайыылаах кыргыска табаарыһын сыллан кэлэн бааскын саба баайдаҕына, буулдьа аннынан уот быыһынан эйиигин сүгэн таһаардаҕына, оччоҕо ордук өйдүүгүн, доҕордоһуу тугун, доҕор диэн кимин? Мин саллаат.